Milline üllatav maal! Vaadake, kuidas lillede värvid sulanduvad fooni. Kui tundlikud on üleminekud, kuidas vormid siin peaaegu et hajuvad. See maal ei ole niivõrd objektidest, kuivõrd atmosfäärist. Ühest omaette seisvast värvide universumist, kus nad ei kopeeri reaalsust, vaid loovad ühe oma maailma. Ja siis selle kuma seest paistavad korraga üksikud eredad värvilaigud, nagu need lillad lilleõied, mis tulevad esile kui majaka valgusudu seest. Muks, kes maalis sageli maastike nii, nagu need inimsilmale tunduvad, on siin natüürmordil teinud hoopis midagi muud. Ehitanud üles ühe uue reaalsuse, kus oluline pole enam asi, vaid tunne, hingus.